Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 12 Septanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Sakazam e Prevansyon Terorizm kont Mukesh e Laura Valabhji, Leslie Benoiton e Frank Marie in anvoy pour Zanvye lannen prosenn. Sa akoz sa de prosekiter prensipal, Steve Powles e George Tashet, pa dan pei. Stephen Powles ti deza an deor pei e la George Tashet in al dan son pei swivan lanmor son manman. Antretan, Mukesh ek Laura Valabhji e Leslie Benoiton i reste lo rimann. Nou a rapel ki sa ka i annan pour fer avek zarm ki ti ganny dekouver kot rezidans Msye ek Madanm Valabhji, Morne Blanc, an 2021. Zot ti ganny arete le 18 Novanm 2021 lo soupson blansisaz larzan an koneksyon avek disparisyon 50 milyon dolar ki gouvernman Lemira Arab Ini ti'n donn Sesel konman en don an 2002. E pandan en lafouy kot zot rezidans Morne Blanc le 18 Novanm 2021, lapolis i dir ki zot ti dekouver en gran kantite zarm ek aminisyon. 3 zour apre, o-zofisye Lafors Defans Leslie Benoiton ti ganny arete an koneksyon, dapre prosekisyon, avek sa bann zarm. De ansyen zofisye retrete Lafors Defans ki ti ganny arete dan sa ka, ansyen sef Lafors Defans, Brigadye Léopold Payet, li lakour in zize ki i ti pe fer son devwar sa letan, tandis ki ansyen sef sekirite prezidansyel, Frank Marie, in ganny large lo kosyon pour rezon medikal. Lafen Novanm sa lannen, i a fer 4 an depi ki sa koup Valabhji e Leslie Benoiton i an detansyon. Bann kandida ki pe debout pour vis prezidansyel ki pe al fer dan sa mwan pe partisip dan deba ki pe fer an se moman an direk apartir studio SBC Union Vale. Ziska prezan, bann kandida in reponn kestyon lo plizyer size, parmi akoz ki bann elektora i merit elekte zot konman kandida prezidansyel e vis prezidansyel, ledikasyon, e la aktyelman zot pe debat lo en kestyon ki annan pour fer avek popilasyon. Nou pe al an direk SBC House pour al swiv en pti pe sa deba. I annan en serten kalite larsitektir ki marse avek. Eski i pa ti pou pli byen pour nou retourn en pe an aryer, dan plas nou pe tay avek bann konstriksyon betonnen? Betonnen, tou dimoun i kontan, mon konnen. Me selman nou bezwen war kwa ki affordable pour nou pep. OK, me selman ki nou ti a kontan konnen la, en pti moman, ki nou ti a kontan konnen la, ki bann mezir konkret, efikas ki zot pou vin avek. Zisteman, Marie-Claude, sa ki mon pe propoze, ki nou pe propoze dan nou manifesto. Dan nou manifesto, nou pe propoz bann mezir ki konkret, bann mezir ki costed, baze lo bann sif ki nou annan e bann sif ki nou prozekte. Premyerman, an sa ki konsern donn sipor bann paran ki pe ganny difikilte pour pey daycare e childcare pour zot zanfan, sirtou bann single mothers, sa i pou al ver bokou ver ed zot pour annan income, me disposable income, ki zot kapab aste bann keksoz ki zot bezwen, bann bezwen de baz. Dezyenmman, Georgette, ou'n koz lo diapers, par egzanp. Diapers, wi, en problenm, be selman nou bezwen vwar ki mannyer nou kapab fer sir pour dir serten komodite i vin en keksoz de baz, i nepli en liks pour ki en fanmir i kapab gannyen. Sa i bann keksoz de baz ki zot bezwen. Me trwazyenmman, i annan keksoz ki pou sok zot tou ozordi swar. Eski zot ti okouran pour dir IMF, dan son EFF, dan son Extended Fund Facility, ki'n donn gouvernman Sesel, in osi provide social support funding ki gouvernman Sesel zanmen in servi? E sa bann plizyer milyon, konnen kot in ale? I al dan rezerv kot gouvernman, apre i retournen, i dir nou rezerv i pli o, rezerv i pli gran. Me selman the figures i montre pour dir sa larzan i egziste, sa larzan i la, e taler mon ganny problenm Madanm Payet, e sa larzan i kapab ganny servi pour siport sa bann progranm. Se sa bann mezir konkret ki nou pe propoze. Msye Pillay, mon krwar nou kapab vin dan bann detay, apre nou donn Msye Paul osi sans pour li koze. Ki enportan, se ki ozordi, annou met dimoun avan. Mon konnen larzan i enportan, zot bezwen i enportan. Sanmenm sa mon propoz, nou bezwen revwar en alokasyon familyal ki pran kont en manman i ganny zanfan zenn. Akoz mon al bokou dan distrik, mon war bann manman ki annan trwa, kat zanfan, zot tousel, napa okenn papa, okenn zonm otour zot. Sel manman ki pe travay. I bezwen lev bann manmay 5 er bomaten, al pran en bis, tou bann dan Sid Mahé, al pran son bis 6 er edmi. Manmay in ganny reveye boner, pa'n ganny letan manze. Zot ganny mete an deor baro lekol. Mwan, mon le vin lo proteksyon sosyal, proteksyon zanfan ki manke, e tou sa bann problenm ki nou pe dir la, i lye avek bann keksoz ki nou ti'n kapab fer, nou pa'n fer. Mwan, mon krwar nou bezwen kapab rod bann dimoun, konman, ki kapab ouver baro lekol ver 6 er edmi, 7 er. Les sa bann zanfan rantre, pa les zot lo semen, sanmenm sa zot ganny, konman, bobine, ganny anbarke. Msye Paul Louis, Msye Paul Louis, apre nou a pas laparol avek Miss Bell. Ou pa nou donn GOP, dimoun ki travay dan nou pei ki reste isi. I vin isi, nou en GOP, apre dan 2 an, letan i fini, ou war li dan en pti moter, i pe fer en pti kont, i pe fer en biznes osi. Me sa i pran plas Seselwa sa. Sa nou bezwen regarde. Nou pe rod sa, ou pe rode ki mannyer nou redwir foreigners dan nou pei. Mezir konkret la pour Madanm Larue. SPNM i krwar ki nou bezwen gouvernman, nou konman gouvernman, nou pou donn bokou plis sipor sosyete sivil, akoz zot la, zot annan en kantite progranm ki zot fer pour zot soutenir, pour zot konplimant gouvernman lo ledikasyon lafanmir, lo ki mannyer pour anmenn plis swen pour bann fanmir, dan bann zanfan. Akoz gouvernman, i vre, i annan son manda, i annan keksoz ki fasil pour fer, me i annan keksoz ki nou bezwen devlop bann striktir, oubyen donn sipor sosyete sivil ki vini, e pa zis donn zot sipor, ekoute, akoz zot laba lo teren, lo grassroot, zot ekoute, zot anmenn zot bann progranm devan, pa zis konmsi kit laba en kote. Ekout zot. Nou a donn laparol Miss Bell vitman avan nou 10 minit fini. Tou nou bann polisi dan SUM i marye ansanm. So sa issue daycare ki nou pe discuss, i marye avek tou sa la. So nou, dan nou manifesto, nou koz lo koup sa pri lavi. So la nou bezwen bann reform dan STC. La menm la ou bann pri de baz i desann. Fuel cut, diversifye nou lekonomi. So tou sa la pour mars ansanm. I pa zis free daycare, i en plan konkret, i en plan solid ki pou fer ki tou sa la i marye ansanm e dimoun i pli kapab survive. Zot annan larzan dan zot lanmen prezan. E la, ler dimoun i pli kapab debrouye, prezan zot ava anvi refer monte sa popilasyon. E se la osi ki nou deba, nou 10 minit in terminen. E parey mon ti'n anonse pli boner, nou pou aprezan pran en poz teknik, sa i en poz 10 minit, e alor nou a rezwenn dan ankor 10 minit. E nou isi dan studio, nou kontinyen nou bilten. Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, in relans lapel pour dimoun ki pe rod en travay pour antre dan lanplwa, akoz i dir ki lanplwa i anmenn stabilite. Minis Francourt ti pe koz kot en job fair, lafwar kot bann biznes e antite ki ofer servis, i donn lenformasyon piblik e osi anrezistre zot pour bann pozisyon lanplwa. Sa job fair ti vize plis ver bann zenn. Anviron en karantenn biznes e antite gouvernman in partisip dan sa lafwar en zournen ki'n fer kot Mize Listwar Nasyonal anvil. E dezyenm job fair ki Departman Lanplwa i organize sa lannen. In annan partisipasyon bann labank parey ABSA. Pour le moman, nou annan trwa vacancies, nou annan Payments Officer, Collection and Recoveries Officer, apre Inbound Agent, so all the vacancies are back office roles. En pti pe dan Business Studies, Business Administration, en pti pe Customer Service osi. Apre, en pe leksperyans travay ki sa dimoun in deza annan dan en landrwa. So, i vin avek sa bagaz, nou annan training ki nou ofer sa bann dimoun osi, ler zot pran travay avek nou. Bann lotel osi ti ganny reprezante parey lotel lo zil Frégate ki pour Frégate Development. Nou pe rod bann kandida ki annan ase leksperyans, ki'n deza travay dan lotelri, e nou pare osi pour nou pran bann kandida, menm si zot pa'n travay dan lotelri, me ki zot annan sa devosyon, zot annan sa personalite, sa karakter, ki nou kapab mould zot, nou kapab donn zot training pour zot kapab grandi. Parmi bann antite gouvernman, Divizyon Prevansyon Labi Sibstans, Tretman avek Reabilitasyon ti la kot sa lafwar. Sansibiliz en pti pe lo ghetto, fer bann outreach, e konnen bann nouvo drog ki ater, bann nouvo, bann maladi. Se nou seksyon, se nou fer sa. E pi counselling, nou fer bann sesyon, bann terapi avek bann pasyan aftercare, ki ler zot fini detox lo sant, apre zot vin kot psikososyal, la nou fer bann progranm sesyon e bann terapi. Tou bann biznes e antite ansanm ti annan plis ki 700 travay pour fer. Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, in remet lanfaz ki dan pei i annan plis travay ki lakantite dimoun ki pe rod travay. Dan pei, gouvernman in fer sir pour dir, avek lekonomi ki pe boom, ki'n kree loportinite, i annan louvraz pour dimoun kapab antre ladan. National unemployment rate i zis anba 3%, ki vreman ba pour en pei. Dan rezyon, it's the lowest. Minis Francourt in osi relans lapel pour dimoun ki pe rod en travay pour antre dan lanplwa, akoz i dir en lanplwa i anmenn stabilite. I donn ou stabilite, i donn ou en income, i fer ou financially more able to plan your life ahead. I donn ou en sekirite, i donn ou en progresyon karyer. So, si ou pa antre dan lanplwa, ou pa pou gannyen tou sa bann keksoz. Alor, mon lapel avek dimoun se vini pran sa bann loportinite. 750 louvraz la ozordi, en ta louvraz. Ler nou realize pour dir sa bann dimoun ki anrezistre avek nou ki pe rod louvraz, i zis 700. Manm piblik i touzour kapab pas kot Departman Lanplwa pour ganny plis lenformasyon lo bann travay ki pe ganny ofer. Kanpanny netwayaz lemonn in lanse ozordi avek aktivite plant pye dibwa lo lakot Grand Anse Mahé e netwayaz dan alantour sa lans. Sa lannen pou mark 27 an depi ki kanpanny netwayaz lemonn ti konmanse. Minis Lanvironnman pe ankouraz dimoun pour pa zet salte, pour pa zet bann restan feyaz e laplant lo landfill e pour ofer lezot alternativ dan bann distrik. Minis pour Lanvironnman e Depite Sef Egzekitif par enterim LWMA in met lanfaz lo proteksyon lanvironnman e demann tou dimoun pour kit Sesel prop e zoli. Sa lannen i fer 27 an depi ki kanpanny netwayaz lemonn, ouswa Clean Up the World, ti konmanse. Pour sa lokazyon, Minister Lanvironnman, LWMA, SeyCCAT e lezot partner in zwenn lo lans Grand Anse Mahé, kot plizyer aktivite ti lo progranm pandan lansman sa kanpanny. Minis e Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Sef Egzekitif SeyCCAT, Depite CEO par enterim LWMA, MNA, DA, zanfan sa distrik e lezot partner ti plant plizyer laplant tel ki vouloutye pour zisteman konbat lerozyon kot sa lans. Bann zanfan ti vreman eksite e konsernen anver proteksyon e netwayaz lanvironnman. Saving the flowers. Saving. Wi, fodre nou anpes bann dimoun ki pe detri lavironnman. Nou bezwen pran plis prekosyon ek nou lavironnman. Aret zet bann salte, aret fer polisyon. Silvouple, bann dimoun ki konnen i ankor pe fer li, zis arete, akoz nou pou bezwen pran bann aksyon, bann mezir prekosyon. Si nou war bann dimoun pe detri lavironnman, fodre nou dir zot arete. Nou aret sa bann zafer polisyon, fodre nou protez nou lavironnman akoz i annan bann plant e bann zannimo andemik. Si nou kontinyen fer polisyon, zot pou mor. Byen kontan pour travay, pour donn en koudmen pour aranz lanvironnman, pour fer pli byen. Labor nou siny lekol osi, en fason ki ler ou vini, a konnen pour dir lekol Grand Anse i en lekol ki annan lanvironnman a ker. Dan zot ladres pour lans sa kanpanny, Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, e Depite Sef Egzekitif par enterim LWMA, Shannon Stravens, respektivman, in met lanfaz lo lafason pour piblik pli byen servi bann fasilite e pour kontinyen kit nou lanvironnman prop e zoli. Nou bezwen kontinyen dan sa bann zefor, netwaye, me osi remet vezetasyon dan nou pei, fer ki nou annan en bon kouvertir ver partou. Mazin en Sesel pli prop, en pei kot nou tou nou pou fyer pour nou donn nou prosen zenerasyon. Sa vizyon i dan lanmen nou tou. E langazman i bezwen sorti kot nou tou. Pour komemor sa lokazyon, ti osi annan donasyon nouvo bin avek lotorite sa distrik. Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, i demann tou dimoun pour pran zot responsabilite anver proteksyon e prezervasyon lanvironnman Sesel. Nou bezwen rekonnet ki pandan sa 27 an ki nou'n fer sa levennman, nou'n fer en pe progre Sesel, en bon pe progre. I annan en kantite bann group, bann endividi, bann group dan kominote ki'n vreman pran aksyon e ki'n met zot kominote dan prop. E mon krwar i enportan ki nou osi ankouraz zot. E menm si nou annan en bon pe negativ ki ankor la, par egzanp, dimoun ki ankor pe zet salte dan bann transpor, par egzanp, lo bann semen, dan bann lespas piblik, lo lans sirtou. Me selman nou krwar ki nou pe fer en pe progre e i annan en bon pe dimoun ki dousman, dousman pe konpran sa mesaz. Minister Lanvironnman e LWMA pe dekouraz piblik pour zet restan bann plant e feyaz lo landfill Providence. Sa minister i dir i pou ofer lezot alternativ dan bann distrik. Sa minister i dir i pou ofer lezot alternativ dan bann distrik. Sa lannen, bokou bann aktivite i reste parey, kot lazans i ouver bann fasilite pour bann endividi ki oule anmenn zot bann salte, triye, me sa lannen nou pe met lanfaz osi lo anpes ki bokou bann salte ver, parey nou dir bann green waste, ki antre lo landfill. Nou konnen ki nou napa lespas, nou konnen pour dir i annan risk ki kontinyen reste, par egzanp risk dife ki nou'n temwanyen semenn pase. E nou pe met bokou lanfaz lo zefor pour nou anpese ki bann green waste i antre dan landfill. Parey mon'n anonse, nou pe idantifye bann sit dan distrik kot nou le mont bann progranm kot nou pou fer konpostaz e ki evantyelman i a permet nou fer zero prezans green waste dan landfill. Osi, i annan bann linisyativ ki mon'n anonse atraver SeyCCAT, kot nou pe fer small grants, kot nou pou ofer bann loportinite finansman pour bann pti group, bann mikrofinans dan en fason pour bann pti pti lorganizasyon pour zot fer bann aktivite relye avek lanvironnman e kominote dan zot landrwa kot zot ete. I kapab en group zanfan, i kapab en group zenn, i kapab en group, par egzanp, madanm, ouswa bann dimoun ki dan bann pti biznes, etsetera. E nou, nou pe ofer sa loportinite pour nou fer sir ki bann pti group osi, bann pti pti lorganizasyon, zot ganny sa posibilite pour zot komanse e pour zot devlope. Minister Lanvironnman pe demann piblik pour pa vandaliz e derasin sa bann plant ki'n plante pour proteksyon lakot Grand Anse Mahé e lezot landrwa. E Minis Joubert in demann manm piblik pour respekte bann lenfrastriktir ki LWMA i met a zot dispozisyon. Minis Joubert in osi reponn kestyon zournalis lo lafason ki bann kontrakter i fer netwayaz dan bann distrik e pei. Kot i konsern bann bin, nou war ki annan en gran amelyorasyon. E nou, isi nou target, ansanm ek lazans, pour nou fer sir ki nou annan plis lapropte otour bann sit koleksyon salte. Kot i annan bann bin, nou'n fer bokou bann enclosure, bann lespas ki pou gard sa bann bin dan en fason prop e zoli. E osi, i annan bokou bin ki'n ganny ranplase, ou pase war bann bin nef partou. Me nou kontinyen soufer avek vandalizm e bokou dimoun ki pase, kas sa bann fasilite. Me pour nou, i en aktivite kriminel ki nou, nou pe fer demars pour nou kapab prosekit bann dimoun. I annan serten ka kot nou konnen lekel, e nou'n deza fer kontak avek lapolis pour nou pran aksyon. Me nou ti a voudre envit piblik pour donn nou plis lenformasyon. Akoz bokou ka, nou war bann vandalizm i ganny fer, nou war bin i ganny kase, ouswa i ganny zete, me nou pa konnen lekel ki pe fer e personn pa oule dir nou lekel. Nou ti a voudre konnen lekel, akoz mon krwar tou dimoun dan kominote zot enjoy letan nou fasilite i prop e nou kapab servi li byen, e i pa vin en lenkonvenyans letan nou apros obor li, parey nou vwar ozordi. Me ti a byen si zot kapab dir nou lekel ki pe fer bann kalite aktivite, e nou, nou pou pran aksyon. Akoz pour nou, i pa akseptab ki nou pe depans telman kantite larzan lo amelyorasyon bin site, lo nouvo bin, lo nouvo sistenm koleksyon, ki dimoun pe pase pe kase zis par malis. Alor pour nou, i en lapel ki mon pe fer avek piblik. Ed nou, e nou, nou ava pran aksyon avek sa bann dimoun e nou ava kapab, atraver sa bann aksyon, kontinyen elev nivo lapropte dan nou kominote li menm. Eski ou minister satisfe avek bann kontrakter ki fer netwayaz dan bann distrik? Lafason ki zot fer zot travay? I pou toultan annan konplent avek serten kontrakter. Me LWMA li, in antre lo en sistenm kot i annan plis sipervizyon, plis kontrol e modifikasyon dan bann kontra pour ki annan plis penalti pour bann ki pa fer byen zot louvraz. Me nou konnen pour dir pou annan kontrakter ki petet i pa pou donn sa zefor parey nou pe ekspekte li. E nou, nou ti a kontan ki annan en sistenm strik. Ou travay, ou kontinyen annan en kontra. Si ou pa travay, en lot dimoun i pran ou kontra e i fer sa louvraz pour kominote. Alor dimoun, nou pozisyon i bezwen kler e senp. Sa ki travay, i ganny sans, e sa ki pa travay, i ganny ranplase par enn ki kapab travay e kapab delivre sa servis. E nou, nou krwar atraver sa lapros, nou kapab ganny en pli bon servis dan kominote. Nou'n war resaman ki bokou, bokou aktivite in ganny fer Sesel akoz kalite nou lanvironnman. Enn parmi sa ki'n ganny fer isi lo laplenn Grand Anse, kot ti annan sa lakours ki ti fer lo trail. E sa in ganny fer akoz kalite lanvironnman ki nou kontinyen enjoy dan sa pei. E i enportan ki tou dimoun i fer li vin son responsabilite pour kontribye anver mentenir sa kalite lanvironnman dan nou pei, e nou tou nou a kapab viv dan en landrwa ki nou vreman satisfe. Osi dan kad netwayaz lemonn, Praslin in annan plizyer lorganizasyon ki'n sakenn pran en parti semen avek ranpar pour netwaye kot napa kontrakter ki pe netwaye an se moman. Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA osi, in fer son par. Zot pe netway semen Anse La Blague, Baie Ste Anne, kot Grand Anse. E LWMA i eksplik laranzman zet salte dan landfill Praslin pour sa weekend. Actually, Anse La Blague nou'n war li en hotspot kot bokou touris. Even if i en pti pe ankadre dan en lokasyon en pti pe rezerve, mon kapab dir, selman bokou touris i frekante. Prezan i annan bokou Seselwa osi ki frekant sa landrwa akoz sa lans i en pti pe pli, In vin en pti pe pli popiler nowadays. Ki bann lezot aktivite ki LWMA i okouran pe arive lo Praslin? So far nou konnen kot SIF pe fer zot rezerv. Zot pe netway kot Vallée de Mai, apre zot pe al Fond Ferdinand, apre i annan sa pti bout lans par devan Fond Ferdinand also, zot in dir nou, konfirm nou zot pou fer sa lokasyon. E St Anne's School, zot in dir nou zot pou fer devan larantre semen PUC, antye la kot laboutik, apre kot Oxygen i ete. And then nou annan Raffles, li pe netway kot son lotel, apre kot son bann staff i reste also. And then Lemuria ti'n dir nou zot pe netway the same as parey Raffles pe fer. So, yes. Fondasyon Zil Sesel, SIF, an kolaborasyon avek Lazans Zesyon Salte, LWMA, in lans en progranm pour retourn benefis avek lakominote boner sa lannen. Ozordi, zot in organiz bann aktivite pour amelyor lanvironnman kot Fwaye Sent Elizabeth. Bann aktivite ki form parti sa progranm i en donasyon par SIF, swivi par en netwayaz dan kad kanpanny nasyonal Clean Up the World ki pe ganny kordinen par LWMA. Tenm pour sa progranm ti Reconnecting People and Nature. Ti ozordi bomaten ki bann manm SIF ti zwenn kot Fwaye Sent Elizabeth pour konmans zot bann aktivite. Lazournen ti konmans avek en donasyon e parmi ti annan fri, legim, lenz, soulye ek materyo lekol pour bann zanfan. Sa lazournen i form parti en progranm apele Reconnecting People and Nature ki SIF ti'n lanse pli boner sa lannen. Geralda Desaubin, ki Depite Sef Egzekitif pour SIF, i dir ki zot in swazir sa lenstiti pour fer sa aktivite akoz i enn ki tre vilnerab e i osi en landrwa ki pli anliny avek bi sa progranm. SIF li menm, parey ou konnen, nou core mandate i konservasyon, i lanvironnman. So, on a daily basis, nou deal avek lanatir. So, sa tenm i al byen, i al byen avek nou manda SIF, kot nou anmenn nou konservasyon ansanm avek lakominote. E nou fer sir ki sa de keksoz i marye ansanm, ki nou aktivite ozordi i a benefisye pa zis netwayaz lanvironnman, me i a benefisye osi fwaye. Apre sa donasyon, lazournen pa pou fini lanmenm. Bann manm SIF in osi fer en netwayaz dan kad kanpanny nasyonal Clean Up the World ki pe ganny kordinen par Lazans Zesyon Salte, LWMA. Netwayaz ki pe ganny fer pa pou zis andeor sa fwaye, me osi anndan, kot bann manm SIF pou pe retir bann gro salte pour remet kot landfill. Mary Prempeh i kordinater kot Fwaye Sent Elizabeth. Son louvraz i pou okip bann dimoun aze, kot in pran ka avek zot pour apepre 10 an. Madanm Prempeh i dir ki zot ti vreman bezwen sa led e ki zot pe byen apresye sa sipor ki zot pe resevwar ozordi. Sa aktivite konmsi i ed nou en kantite, akoz nou ti annan bann vye keksoz ki zanmen nou ti'n kapab tire. E deplis, toultan bann dimoun konmsi promet nou pou vin tire, nannan kekfwa zot pa fer nou konman yer, kekfwa nou napa transpor, nou napa dimoun pou anmennen pou vin tire. Me la konmsi nou war nou, tou keksoz nou anvi tire, nou anvi kit landrwa pli prop. E prop, nou fer li pli prop ankor. Depi granmaten, nou ti'n leve, plis fer sa bann dimoun arive pour kapab entertain zot en pti pe, koz ek zot, donn zot en pti juice, en pti fri. Zot kontan letan bann dimoun an deor i vini. Zot apresye en kantite. In osi annan en lot sesyon apremidi kot SIF pe angaz bann zanfan dan bann aktivite apre ki zot in retournen sorti lekol. Sa i form parti zot progranm outreach. Divizyon Zesyon Risk Dezas, DRMD, in anonse ki dife obor landfill Providence in aprezan anba kontrol e an rezilta sa, Sant Nasyonal Loperasyon Dirzans in termin son travay e zesyon, an rezilta sa lensidan in remet avek bann lazans konsernen. DRMD in osi dir ki semen ki al zone endistriyel Providence i aprezan ouver, me i ankor annan restriksyon lo zone 19 akoz bann travayer sekirite pe kontinyen. Zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz in bezwen entervenir pour met en dife anba kontrol Anse Kerlan, Praslin. Dapre lenformasyon ki nou'n resevwar, ti annan dimoun ki ti pe koupaye deryer laboutik NC, akote bus stop, dan krwaze lotel Constance Lemuria. Dife ki ti'n ganny mete pour bril sa bann salte ti sape e se la kot zot ti bezwen rod lasistans zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ver 2 zer apremidi. Letan nou lekip ti ariv laba ver 3 zer edmi, dife ti anba kontrol, me in pran ankor 1 erdtan edmi pour bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz tenny sa dife net akoz en kontrent delo. Akoz pi osi in ferm tou hydrant, nek 5 er ki ou pou ganny delo la. E prezan partou, parey ou konnen la, nou dan en sitiasyon napa delo partou. Pa en letan pour met dife akoz i dan en letan sek, napa delo. Kan en pti lapli pe tonbe, still nou napa sa kantite delo ki nou bezwen pour tenny dife letan in propaze. E dan en lot lensidan dife Praslin, bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ti bezwen rod led avek gard lakot pour tenny en dife ki ti pe pran Anse La Farine, Anse La Blague, Baie Sainte Anne. Sa dife ti dan en vye letablisman abandonnen ki ti apel Emerald Cove, Anse La Farine, en lans ki dimoun i kontan al fer piknik laba. I ti ver 1 er bomaten ki sa lazans ti ganny notifye, me in pran letan pour ariv kot sa dife akoz i ti difisil pour vwar sa santye dan fernwar, alor zot ti bezwen ariv par bato gard lakot. I ti pran anviron 1 erdtan pour met sa dife anba kontrol e 2 zerdtan edmi pour tenny li net, akoz dife ti'n konmans propaz dan brousay. E zis pour note, bann lo alim dife i ankor an fors, otan ki sa sezon sek i ankor pe persiste. Minister Ledikasyon, ansanm avek bann kordinater bann zanfan avek bezwen spesyal, in organiz en levennman pour en group etidyan sorti dan tou lekol primer Leta pour montre zot abilite dan diferan aktivite laprantisaz an deor laklas. Sa i dezyenm fwa ki en tel aktivite i organize, e sa lannen, sa levennman ti enkli en seri aktivite kiltirel e lar pour stimil bann zenn lespri avek bann konpetans pratik. Bann skills pratik parey fotografi, desinen, lar ek artizana, servyet pliye e laranzman latab i parmi bann aktivite ki 125 etidyan sorti dan tou lekol primer, ki osi enkli Praslin, La Digue e lekol pour zanfan eksepsyonnel, in partisipe ladan. Sa i atraver 12 seksyon kreativ kot bann etidyan in aktivman angaz zot lekor dan devlopman zot bann konpetans kreativ avek sipor zot ansenyan pour lantrepriz, teknolozi e lar. Bann diferan design ki nou met lo latab. Nou ti aprann. Ki mannyer ou ale? Se bon, mon kontan. E enteresan pour ou? Nou pe fer Aquaman prezan, ou pran ou dife, ou pran ou lakord, ou koupe, ler ou fini koupe, ou met en bout ladan, apre ou fer en ne, apre ou kapab trese la, apre ou fer ankor en ne, apre ou les li koumsa, apre ou fer ankor en ne, apre ou kapab met koumsa. Apre ou met ou servi pour met fo fler. Premye fwa ou fer sa? Ki mannyer ou ale? I bon, i zoli. Okenn difikilte ou'n pas ladan oubyen i fasil pour ou? I fasil pour mwan. Mon ti a kontan pour mon teach bann lezot marmay pour kapab fer sa bann preschoolers pe aprann nou ozordi. Aktivite i gou, mon war li byen enteresan. Prezan, premye fwa mon vin la, Berjaya. E ki ou pe fer ozordi? Mwan, mon pe fer photoshoot, mon kapab dir. Mon en cameraman pour ozordi. Mon war li gou, e i pou devlop mon bann skill pti portre. Pa difisil, mon dir li fasil akoz en pe letan ou pe tir portre. I dezyenm fwa ki sa aktivite in ganny organize, e sa lannen i pe konsantre lo bann etidyan avek bezwen adisyonnel, kot zot pe aprann dan en lot konteks ki pe montre zot talan, kreativite e konpetans pratik. Sa i en fason pour nou donn sans bann zanfan pour partisipe ansanm, malgre zot bann diferan abilite, zot bann diferan challenges, malgre zot sorti dan diferan lekol, zot ganny sans partisipe ansanm pour demontre zot abilite, pour aprann avek lezot e pour montre pour dir zot osi, malgre ki parfwa nou annan bann zanfan ki pa neseserman, parey Minister in dir, akademikman doue, me zot annan lezot talan dan lezot area, e sa i en fason pour nou montre avek zot bann ansenyan ansanm ki pe siport zot pour devlop e demontre zot talan e zot abilite ki zot annan dan kreativite. Dan son diskour, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki'n ofisyelman lans sa levennman, in met lanfaz lo fason ki bann ansenyan lekol i kapab rearanz zot laklas pour ganny pli bon rezilta. I pa zis nou'n vini pour nou fer aktivite, apre nou ale. Non. I en lapartaz, e osi pour bann ansenyan, parey mon'n dir, i en konnesans. I en professional development dan en sans. Akoz i annan bann aktivite ki petet zot osi zot pa'n zanmen mazinen, ki zot kapab enkorpor dan zot bann repertwar aktivite ki zot annan. Minis Valentin i swete ki apre sa aktivite, bann ansenyan pou kontinyen kree lespas pour ki tou zanfan i kapab ganny sa loportinite pour devlop zot abilite. Housing Estate Anse François Pointe La Reine benefisye avek de proze, sa i lenstalasyon en nouvo sistenm koleksyon desarz e osi en proze renovasyon mazer lo bann lakaz. Sa de proze ansanm in kout plizyer milyon roupi ki'n finanse par lakonpannyen ki zer bann propriyete gouvernman, PMC. Dapre PMC, vilaz Anse François i aze 17 an. Depi mwan pase, sa nouvo sistenm desarz in vin an mars lo Housing Estate Anse François, La Pointe Larue. Sa housing estate avek anviron 30 lapartman dan trwa blok ti ouver 17 an pase. Okour bann lannen ki'n pase, in ganny afekte bokou par desarz ki'n debord sistenm e koul dan landrwa ki pa sipoze. Sa nouvo sistenm i apel en lifting station. I en proze ki zis kolekte bann delo desarz. I tonm dan nou sistenm isi, e zot war la deryer, e i ganny ponpe, i anvoye lo sistenm PUC anba Pointe Larue. Sa sistenm li, i son diferans avek sa septic tank ek sewer pit ki ti la avan. I tir en bon pe sa issue ponpe lo PMC, akoz sa sistenm avan ti'n fini fail. I pa ti pe kapab cater pour volim desarz ki ti pe antre. So PMC ti antreprann sa proze an 2024, e ti konmanse Desanm 2024, sa proze. In dire pour 9 mwan, e pour le moman la i operasyonnel. Tou blok in ganny konekte, sistenm pe marse byen parey i sipoze. Ou dir nou sa sistenm i kolekte delo, i zis delo ki arive avek bann desarz solid? Tousala i antre dan menm sistenm, i pran bann delo, bann desarz solid, ensi ki bann delo lakwizin, shower, ensidswit. E tousala i antre dan menm sistenm, e i annan en laponp ki kraze, apre i pous li anba presyon pour al lot kote dan sistenm PUC. Ki lavantaz sa en sistenm? Premye lavantaz, i tir bokou presyon ponpe. PMC ti depans bokou lo ponpe. I elimin net sa issue ponpe. Ti annan bann problenm desarz, delo monte, backflow, e ti pe osi koz problenm lizyenn lo estate. Konstriksyon sa nouvo stasyon in fer par kontrakter lokal Monaco Builders, in kout 5.3 milyon roupi ki'n finanse par PMC menm. I annan sa trwa tank ki ti la, li nou'n kit li as en buffer. Savedir desarz i al ladan, nou'n fer en pe modifikasyon, en pe amannman avek sistenm egziste. I antre dan sa bann tank ki ti la, answit i vin dan nou sistenm. Nou'n kit li la akoz pour en buffer, pour nou kontrol en pe volume. E osi si i annan okenn evantyalite, par egzanp PUC kouran i koupe pour en serten letan, nou annan sa lespas, ou kapab dir, pour nou retenir sa bann delo avan nou ganny issue backflow. PMC plis ki kapab, si kapab koup kou ponpe, epi mazin enplimant sa bann menm sistenm, osi bann lezot teknolozi ki pou tir en pe kou ponpe, osi maintenance bann vye sistenm desarz. Sa sistenm in egziste en pti pe letan. In ganny servi parey par PUC, i kout en pe, selman nou pe enplimant li akoz i kout nou mwens a longer ditan. De nouvo blok lakaz, enkli enn ki'n konplete par lao, osi byen ki en proze land bank dan sa landrwa, pe osi ganny konekte lo sa nouvo sistenm desarz. Antretan, bann flat Anse François pe osi pas atraver renovasyon e ganny repenn. Depi Anse François ti ganny inaugurate, nou pa'n fer en major renovation. E i annan apepre 2 mwan koumsa depi ler nou konmans fer major renovation, parey zot kapab vwar, nou'n refer twatir konpletman, nou'n fer downpipe, nou'n fer tou sistenm plumbing, basen ti dan plafon, nou pe refer pour nou kapab, akoz i annan bokou dimoun ti ganny afekte letan delo i koul dan zot lakaz, e nou bezwen refer nou sistenm plumbing, akoz sa bann sistenm ti'n vye, parey nou ti kapab dir, ti dan polycop, e nou'n tire, nou met avek sistenm tiyo kwiv, ki li i pou donn zot plis liability. Nou sipoze terminen ankor dan kekfwa ankor en de trwa semenn. Nou annan en maintenance plan ki nou fer e nou get nou bann estate according to son laz e severity pour nou kapab fer renovation. E sa proze pe kout nou 1.4 milyon, akoz letan nou bezwen fer tou sa sistenm, parey mon'n dir ou, nou bezwen refer twatir pour nou retir tou sistenm plumbing. E sa i pou marye byen avek sa de nouvo blok ki pe ganny allocate tre byento. Semenn prosenn i annan enn ki pou allocate, kot nou pou kapab marye devlopman ansanm avek sa de blok ki pou anler, ki pe ganny refer. Ou kapab konpran pour dir letan en blok flat pa'n ganny fer major renovation pour 17 an, e letan ou pe fer renovation a sa nouvo, dimoun i satisfe, akoz bann sitiasyon ki zot ti pe rantre par avan. Parey mon dir ou, letan delo i kase, zot bann keksoz i ganny andomaze, e sa i ti konn en pe fristrasyon avek sa bann kliyan. Me selman la zot santi pour dir keksoz in ganny amelyore, e zot santi zot pli konfortab. Renovasyon sa bann lakaz pe fer par lakonpannyen DV Builders. I pe osi finanse par PMC. Smart Connect i en nouvo prodwi ki lakonpannyen telekominikasyon Airtel pe ofer son kliyan e piblik an zeneral. Avek Smart Connect, kliyan i kapab resevwar internet a en vites 200 Mbps pour selman 200 roupi. Sa prodwi in deza an vant e kliyan i kapab scan QR code lo bann poster pour zot fer zot tranzaksyon. Router e lenstalasyon i gratwit. Dan en konferans lapres, Brand Marketing Communication Manager kot Airtel, Jude Valmont, i dir ki sa nouvo prodwi i konpetitiv, prenon kont ki kliyan i kapab ogmant vites zot internet a en pri konpetitiv. Sa i baze lo nou komitman ki nou annan pour linovasyon e pour donn en servis a laoter nou bann kliyan. Smart Connect i anmenn en keksoz spesyal avek li. I donn ou opsyon pour ganny en speed up to 200 Mbps a en valer 200 roupi. Ki vedir, si ou'n pran ou package 999, e ou war ou speed up to 10 Mbps, ozordi ou dir, en, nou pe al zwe game en pe serye la. Ou network coverage i bon kot ou ete, ou zis pey overboost. Pour zis 200 roupi extra, ou pe war ou pe sorti en speed up to 10 Mbps, let's say, pe al up to. Ler mon dir up to, i pa vedir ki ou pe al ganny 200 Mbps, me within son zanmirant. So, ou war sa maximum speed ki ou pou gannyen, sa pouvwar, sa overboost. E se sa ki fer sa prodwi diferan avek tou lezot prodwi. Smart Connect i available lo de nou bann routers. I annan sa enn pti ki Seselwa i konn li konman sa pti bwat blan. Or bokou Seselwa i konn li konman home broadband osi. E i available lo sa ki ozordi en bon pe dimoun in konnen ki apel ODU, which is the outdoor unit. Diferans se ki li pli siperyer li. I garanti ki ou ganny bokou plis speed, me selman li i require en enstalasyon par nou bann agent. Lapolis in ozordi aret de garson aze 24 e 27 an, sorti Brillant e Le Morne, konman sispe dan sa ka vol ki ti arive le 10 Septanm kot en laboutik elektronik Providence. En kominike lapolis i dir ki zot in reisi rekiper serten propriyete ki ti'n ganny raporte vole. Mersi pour swiv. Vitana pou prezant ou avek nouvel sports dan en pti moman. Bonswar.